Idaydayaw yu ti Apo, da kayo ang nailangitan a parswa. Itanok yu ti dayag, ken panakabalin na. Idaydayaw yu tinadayag anagan ti Apo. Agparintumeng kayo, asi kakawes, iti panagdaydayaw. Dayaw ti ay Apo ari isang kaparswaan. O karadayawen isud manisalakhan. Dumngeg kayo, umay kay templo. Dayaw ti Apo isulaeng ti agturay. Sa langit manakakeniten nakasapulang. Tarigagay kasapulan iten na. Babaen ti pangedeng na. Dayaw ti ay Apo isu tumulong ken ka. Sumusurot dato ken ka asina. Panunutem nakapuan ti Apo. No ayat na magunod mo. Dayaw ti Apo kakararwang dayawen na. Amin asil nagdiyos kay agrubaban. Itanok yu da kayo at ataum. Agrubab asiraragu. Amen. Kararag tayo. Bendito ken managayat nga Dios, pagyamanan mi iti daytoy manen nga aldaw ken kanito nga isungen sagot mo iti sagtunggal may sa kadakal mo. Wenno Dios, pagyamanan mi iti maminsan manen ket nikkan na kami iti panawen nga agbiag ken maikan iti pigsa. Tapno Apo umay kami nga agdayaw ken ka iti daytoy nga balay mo. Pagyamanan mi dagiti pamilyami
pagyamanan mi dagiti kakabagyan mi. Wenno Dios, dawaten mi nga isaganam dagiti puspuso mi, dagiti bibiyag mi. Nga mangeg, dumngeg iti mensahe, iti biyag nga isong ito. Ited mo kada kami. Dawaten mi dagiti proteksyon nga ited mo kada kami. Dawaten mi iti agtultuloy nga panangited mo iti guidance. Kenti agtultuloy apong panangi dalan mo kada kami tapno maramidan mi dagiti pagayatam. Adu dagiti pagyamanan ken pakasaknan mi nga mamumi nga sikalaeng iti makaamon no anya dagiti priorities ken masapol nga maited kada kami. Dagito iti pakidawat ken pagyamanan mi itinagan ni Jesus nga po ken manubot mi. Amen. Adda profeta ang nagparang ijelat ang ipukpukaw na kadagiti tao, agbabawi kayo kadagiti basbasol yu, ken pabunyagan kayo. Isagana yo ti pagnaan ti Apo. Agsubli tayo iti danom tapno ikonfesar dagiti basbasol tayo. Agyaman iti parabor ni Jesucristo, ti umay ang mga isalakan kada tayo. Maawis ti tunggal maysa kakabsat nga parintuming no saan ket agtugaw tapno dumawat tayo iti pamakawan nawadwada pamakawan ni Apo Dios kadigiti bibiyag tayo bayat itinatal nato kaar ti organo. Tulungan na kami, Apo. Di na kami kadwa, Apo. Agkararag tayo, iti danom ang mausar ti bautismo o Dios, dinalusan na kami, kukwa na kami, pakawanen na kami, ti pinagkedked mi, iti parabor, agraman tinagan mo. Sinurot mi, iti bukod mi adalan, iniyadayo na kami kengka, tulungan na kami, tapno mabalinan mi apagbiyagan ti kaipapanan ti bautismo nga inawat mi. Agtalek nga amin nakasapulan mi addaken ka. Aminarkaan na kami akukwam ay ayaten na kami awan patinggana. Maminsan pa'y dalusan na kami babaen iti ayat mo. Tababaen iti nadalus a puso. Masurutan mi iti wagas ni Jesus. Amen. Amen. O Apo, iturong na katken ka, palanasen ti dalan ko. Pagranyagem kan rupam
Ita iti panangurnong kadagiti sagot nga agpay iti panakaaramid iti multipurpose building. Dawatik man dagiti offering ushers. Dawatik man iti panagtakder tayo amin kakabsat, iti panakayalati iti ayat ken kapya as we sing ti timpuyog dagiti Kristiyano. Impuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, di pamati inanama, ken ayan-ayat ti aramid, tay nga agsangsang kamay sa tungpalen ngay ti pilin na, ayan-ayat ti rembeng mo ti kapadamatao. Ayan-ayat ti rembeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan-ayat ti rembeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay nga agsangsang kamay sa di pamati ken inanama. Ayan-ayat ti rembeng mo ti kapadamatao. Ayan-ayat ti rembeng mo ti Ayan-ayat ti rembeng mo ti kapadamatao. Agdayaw tay nga agsangsang kamay sa di pamati ken inanama. Ayan-ayat ti rembeng mo ti kapadamatao.
Naragsak nga aldaw ti Apo, iti tunggal may sa kanya tayo kakabsat. Good morning! Good morning. Ayan, nagyaman tayo, ken kastamet, kadigiti kadwa tayo iti online, kahit kuman nga kablaawan ti tunggal may sa iti naragsak nga baro nga tawen. Nang nangruna dagiti nga lawas lang, nga nakaawid. Dito'y Manila, dito'y nga lawas na, tamok, idilawas na, kahit ado pala tinabati di probinsya. Kahit kuman nga kablaawan, ti kaaldan ni Sharon de la Cruz from Mount Zion UMC, Bigaw, sa Ilagan City. Ayan, kaya dawek man ti panagtakdir na, ni kabsat nga Sharon, ken kastamet, ken ni Soledad Zambrano from San Luis Lanting UMC, Yerojas, Isabela. Kaya nagyaman tayo met, tikada da Kuya Jerry, ken Ate Cathy Salvador, from Rizal UMC, Alicia. Kaduada ti anak da ni Nadine, ken ni Karina. Ken kastamet, nagyaman tayo tikada ni Mami Lolita Benitez Bulaag, from Itiaga UMC. Ayan, nagyaman tayo. Tika Aldana. Kidawi man pa nagtakder ni Mami Lolita. Ayan, welcome po. Dito ay Central United Methodist Church. Ken kastamet ni Prince Billy na Peñas Libed. Ayan, ayan. Naibag nga bigat yo. Ken kastamet. Adapay nagiti first timer nga umay iti daytoy nga tawen dito'y Central UMC nga naggapo, ket no adaman agyamang kami ti presensya yo kakabsat, ket sapal akumata daytoy iti saan nga maudi, when umuna ken maudi nga yapanyo dito'y Central, ket tultuloy nga sililukat iti iglesia tayo dito'y Central UMC nang nangruna ti gimong dagiti Ilocano. Ken kastamet nga kablaawan tayo man, dagiti agkasangay, ti birthday na iti daytoy nga lawas, nga kas nakitak dito'y Spire tayo. Into na 13, iso ti birthday ni Casey Bless Galanza. Ayan, to na 13. Tapos, to na 16, diya mo na ni General Rolando Asuncion daytoy, iso ti ag-birthday into na 16, ken ni Byron. Ayan na ni Sir Byron. Ayan, birthday na into na 16. So isuda digitoy agkasangay iti daytoy nga lawas na. Ken kas padamag kayat kuman nga maawis kayo into no malem ti alas 12 kalpasan ti English service nga dati New Year's Luncheon Fellowship ijay ditoy likod iti Garcia Hall. Ket maawis ti tunggal maysa nga makipaset iti daytoy nga aramid. Ken into no 17 and 31, dati church council meeting tayo, nang nangro na dagiti miyembro iti council. So, pakikabilyo ka dagiti schedule yo, 17 and 31. Ken kastamet nga maawis kayo, ti agtultuloy nga aramid ti iglesia tayo, tapno mapadpadakkel pay iti panagdisipulo tayo kas maysa nga iglesia, ket ada amaramid nga encounter God retreat, paset iti lakbayin discipleship program iti iglesia tayo wenno ti MEA Manila Episcopal Area, nga maramid daytoy ije mismo ije Tagaytay Mission Camp. So kidawik man dagidi immunang nakipaset ije Tagaytay ije Bethesda nga maawis kay ito manin nga makipaset iti daytoy nga aramid. Ket adati prayer registration nga ti registration ket 1,100. So bali 4 meals daytoy kakabsat. So maawis kayo nga makipaset ket kidawen ti ministerial team ket kidawen mi ti early registration payment yo iti registration tapno kastagat adati pang down payment may ijay anti aramid ijay Tagaytay Mission Camp iti daytoy nga aramid tayo. So maawis kayo iti daytoy nga kanito.
So kidawek dagiti amin nga nakipaset iti discipleship program tayo ijay Bethesda nang runa di core group nga kung kuna tayo idi ket maawis kayo manen iti may kadua nga paset nga ramid tayo ti Encounter God Retreat iti da ito ay nga sumarunong nga alaldaw into no January 23 and 24. So marami da ito mangrugi ti agsapa aging gana ti Sabado iti malim kakabsat. Ken kastamet nga kidawek man ni Patricia Grace Reverso nga mangibingay ti kapadasan na kas nakipaset iti Christmas Institute tayo no mangibingay ti testimony na. So asan na si Grace ayan para magbigay ng kanyang testimony sa kanyang first time na pagdalo sa ating Christmas Institute sa Malolos, Bulacan noong December 26 to 30 po, kakabsat. So, good morning po sa ating lahat. Ako po si Grace Referzo po. Isa pong youth sharing my experience po sa naganap na Christmas Institute 2025 entitled Space with the theme verse of 1 Peter chapter 4 verse 10. As each has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace. So, it was a 5-day retreat po sa Bulacan, Iluminada Concepcion Garden and Retreat House. Yun po yung 5 araw na may opening and closing worship, Bible study, SLE, Big Night, and everyone's favorite, ang Sports Fest. So, lahat po ito nagbigay ng aral sa amin, pero ang gusto ko po i-share ay ang learning ko po about God's given gift po to everyone. So, lumaki po ako na uma-attend ng church camps. So, may idea na po ako sa mga mangyayari po. Pero first time ko pong umattend ng not as a teen na po. So, kung dati excited po ako sa activities, ngayon excited po ako sa mga lessons and aral na ma-apply ko po sa everyday life. So, CI is entitled Space para bigyan kaming youth ng espasyo para ma-discover ang aming kanya-kanyang God-given gifts. Yung iba po may gift of leadership, iba naman po for outreach at marami pa po. We learned 20 different gifts to be exact, and I realized that God will put us through spaces that will help us discover these gifts. And throughout the years, God really did put me through spaces na matcha-challenge ako to discover that I am more than I think I am and what I can offer to the world is as great. First time ko pong umattend ng isang retreat na pumunta ko, hindi dahil may nagsabi sa akin or dahil required. Pumunta ako ng CI with the goal to share my knowledge kasi now I'm one of the ates, pero God moves in mysterious ways kasi it felt like CI was a gift to me. At marami po akong pwedeng makuha, especially those younger than me. So, buong 2025, I was behind the scenes not just to learn more about me and my gifts, but also to know more about God who gives us undeserved grace and the one who bestowed us with these gifts. Na-realize ko nga na yung year ko ay parang isang mahabang sports fest. Ito po yung activity namin sa CI na parang station na pagdadaanan at mga challenges, pero sa huli may mga explanation ng reason behind ng challenges na yon. At para po sa akin, CI yung year-ender and God's way to make us youth remember and understand what we are here for. CI yung explanation na kailangan ko sa dulo ng mga challenges. So natutunan din namin sa CI na i-share ang mga God-given gifts namin hindi lang para sa ministries inside the church, but also to vocations. We had speakers po talk about reclamation sa Manila Bay, hindi lang environment natin ang naapektuhan, pati na rin ang mga taong kabuhayan ay pangingisda. Maraming buhay ang naapektuhan dahil sa land reclamation na nangyayari ngayon. Mga fisher folks na pinapaalis sa kanilang tirahan with the promise na ililipat sila at bibigyan pa rin ng tirahan, pero hanggang salita lang pala. It's heartbreaking to see and witness prevailing injustices in our current society.
And me speaking about this is me using my God-given gifts to spread awareness and inform. We should never be ashamed of speaking about what is right, and I'm praying that we grow as a one society, not because someone was taken advantage of, but because it was done in a way that is centered in love and care for one another. I would also like to impart to you Teacher Medi's acronym for SPACE. Naging speaker po namin siya for our last night. So S is for stewardship of gifts. God entrusted us with gifts not for personal gain but for His glory and to benefit others. P for power to love radically. Our foundation should still be love because it is the core of our faith and the reason behind everything we do in our space. A for acts of faith. Our space should not be passive but intentional, bold, and consistent in reflecting our values and faith. C for commitment to ministry. It is a lifestyle, a daily choice to live out our calling through our actions, attitudes, and service. And lastly po, E for empowerment and transition. We are called to be empowered in new spaces, trusting God as we step into growth and change. It may be tiring, yes, but we still commit to these ministries because a space filled with love and light given by God is not meant to be kept but shared with others. I would love to end this po with two of my favorite verses from Romans chapter 12, verse 6 to 8. God has also given each of us different gifts to use. If we can prophesy, we should do it according to the amount of faith we have. If we can serve others, we should serve. If we can teach, we should teach. If you can encourage, we should encourage them. If you can give, we should be generous. If we are leaders, we should do our best. If we are good to others, we should do it cheerfully. And lastly, Romans chapter 15, verse 13. I pray that God who gives hope will bless you with complete happiness and peace because of your faith. And may the power of the Holy Spirit fill you with hope. Amen. Thank you po, si Cristo higit sa lahat. Thank you very much, Grace. Panangi bingay mo, ti kapadasam, iti dayto nga tawen, 2026 Christmas Institute, nga da tema da nga space. Ayan, kidawit mamet ni Piskal, tapno kastagat, dalabasit report na tungkol may papan iti umadanin nga panakapasdek iti multipurpose building tayo ket kidawik man ti pananging suporta tayo met iti daytoy nga aramid ti iglesia tayo. May daydayaw ni Apo Diyos. Giyaman tayo launay iti na-share kada tayo daytoy nga kabataan tayo kakabsat ket daytamet iti maysa nga inspiration nga kayat ko nga dugtungan tatanga bigat. Maragsaka naklaunay nga mangipakaammo kada tayo amin nga by God's grace mangruginton kakabsat into no January 15, 2026 iti construction iti daytoy multipurpose building tayo ken dayjay commercial building ijay sango. Talaga nga daytoy kakabsat ket naglabas iti adu nga challenges ngem agyaman tayo launay kini Apo Dios ken kada tayo amin nga nag-participate ken patuloy nga agpa-participate kakabsat para iti panakaibuangay daytoy nga multipurpose ken commercial building tayo. So nga into no January 15 ken kadagiti sumagmamano nga aldaw ket makita yunton ti panagtrabaho dayjay nangabak nga contractor kakabsat ti PVS Construction Company. Ket isungarod kakabsat nga maminsan pay nga iyawis mi kada kayo, ken idawdawat mi kada kayo, iti agtultuloy kuma, nga panang suporta tayo kakabsat. Nag-grant iti loan tayo from the Bank of the Philippine Islands or BPI, ti 35 million, yun po yung cost ng ating buong project. Na-release na po yung first tranche which is 20 million, iso ti mabusbos, mangrugi into no January 15, ket kayat nga sawen kakabsat gaputa daytoy ket loan, ket mangrugi met 10. Actually, nangrugi tayon nga nagbayad iti amortization for this month of January 2026. Ket ti monthly amortization tayo, 300,000 plus. Iso nga kakabsat, no makita yu dayjay nakapasdek ijay nga we are encouraging you to make it known nga adda iti 2-story commercial building tayo nga for lease. Ket no adda ti ammuyo or if you are interested to lease the commercial area as well as DJ to shared offices ijay 3rd
and fourth floor, EJ Multipurpose Building, let us know po. Sabihin nyo lang po or i-refer po natin itong ating mga for lease na commercial spaces po dito sa ipapatayo natin. Agtultuloy kakabsat, DJ, panag-sponsor tayo ti 8, yung per square meter po natin at patuloy din po tayong tumatanggap ng mga sponsorship sa mga offices po na nasa loob ng ating multipurpose building. Ti panagkaykaysa tayo kakabsat, ken iti kaasi, ken bendisyon ni Apo Diyos, iti mangbuangay, nga na malpas, daytoy nga multipurpose building tayo, nga isu nga intended for so many ministries, not only for Central United Methodist Church, but for the entire United Methodist Church, ken kadagitoy community tayo within the reach of our church. Ni Apo Diyos, ti may daydayaw, kaya nagyaman aklaunay kada kayo kakabsat. Ita iti panakaibasa iti nasantuan na surat, iti epistola tayo ket maadaw iti libro dagiti aramid, ay ka-10 nga kapitulo, iti bersikulo 30 ket 4, inggana iti 40 ket 3. Kasto iti kunan. Kalpasan na nagsaon ni Pedro, makita kon apudno nga awan tao nga idumduma ti Dios. Awaten na ti siya sino man nga agbuteng ken kuana ken agaramid iti nalinteg. Uray anya apuli tinagtaudan na. Amuyo ti mensahe nga inted ti Dios kadagiti Israelita. Idi impakaumu natin embag adamag maipapan iti kapya babaen ken ni Hesukristo nga apo ti amin a tao. Amuyo ti na idumduma apasamak ana aramid iti entero adaga iti Judea. Nang rugi amin iti Galilea kalpasan ti panangikasaba ni Juan ti maipapan iti panakabunyag. Amuyo ti maipapan ken Jesus at taga Nazaret. Ken ti panangkonsagrar ti Dios ken kuana babaen iti panangted na ken kuana iti Espiritu Santo ken panakabalin. Iti sa dinuman a lugar anapanan ni Jesus nagararamid iti naimbag ken nang papaimbag kadagiti pinarparigat ti diablo gapo ta adda ken kuana ti Dios. Da kami timang paneknek iti amin nga inararamid na iti daga dagiti Hudyo ken ijay Jerusalem. Ket pinatayda babaen iti panangilansada ken kuana iti krus. Ngem iti may 3 nga aldaw pinagungar ti Dios ket nagparang saan akadagiti amin at tao no di kada kami laeng asaksi a pinili ti Dios. Da kami anak ilanglang ken kuana iti panganan kalpasan ti panagungar na. Binilin na kam amang ikasaba ti ebanghelyo ken mang paneknek nga isu ti dinutukan ti Dios ang mangukom kadagiti nabiyag ken natay. Saksyan dagiti amin a profeta ti maipapan ken Jesus at siya sino man a mamati ken kuana mapakawanto kadagiti basbasol na babaen iti panakabalin tinagan na. Kidawek man ti panagtakder, ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa, ti ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Mateo, ti may 3 a kapitulo, bersikulo 10 ket 3 aging ganat, 10 ket 7 ket kastoy ti mabasa tayo. Dimteng ni Jesus sa jay Jordan, nga naggapu ijay Galilea, tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan, ket kinunana ken Jesus, siyak kuma ti rebbeng na abunyagam, ngem apay ita umay kakanyak. Bayam amaaramid iti daytoy tapno matungpalta iti amin apagayatan ti Dios. Insungbat ni Jesus, immanamong nga rod ni Juan. Apaman ang mabunyagan ni Jesus simang at adagos manipod ti danum ket adtoy naglukat
kenkwana ti langit. Nakita na ti Espiritu ti Diyos a bumababa akas maysa a kalapati a nagdisso kenkwana. Ket kinuna ti maysa at ti mek nga naggapu sa di langit, daytoy ti dungdungwek nga anak apakaragsakak unay. Diyos ti pangbendisyon ti tunggal maysa kadatay ti panakaybasa ken panakadingeg ti nasantuan na sa una. Amen. Amen. Itlem ti tinapay ti biyaga po, maipaay ito'y kararwag, kas manang ted mo jay den at baybay, kadagiti tao nga bisinan.
Diyos ti mapadayawan, ti impaay, dagiti koro tayo, kas mensahe iti daytoy nga agsapa. Ita nga aldaw kakabsat, ket isu ti Domingo nga intay celebraran ti panakay bautisar ni Apo Jesus. Daytoy nga bautisar nga naaramid ijay Jordan, ket isimbolo na saan laeng nga may papan iti panagbabawi, no di ket may sapay anabileg a pagilasinan ti kinamatalek tayo kas maysa nga anak ni Apo. Iti tradisyon tayo nga United Methodist Church, ti bautismo ket maysa wenno maysa nga initiation, tapno mapabilang tayo kas kamkameng a Kristiyano wenno iti iglesia tayo. Ti Diyos pagbalin na tayo kas maysa a pannakabagina, ken ti bautismo ket maysa a pagilasinan nga isu ti panangikumit tayo ken kuana gapo iti panakabalbaliw tayo, panakasina tayo, mabalbaliwan tayo, ket maisubli iti napintas nga relasyon tayo ken Apo babaen ti bautismo. Iti binasak nga teksto kanyayo, manipod iti surat ni Mateo, iti chapter 3, verse 13 to 17, adad iti banag nga kayat ko nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo. Umuna kakabsat, ti bautismo kumakit mangipakita ti ayat ti Apo kada tayo. Ngamin ti ibabautismo ni Jesus iti danom, asadyay bimabamit iti santo nga Espiritu, akas kinunana ti Diyos kini Jesus, daytoy ti dungdungwek nga anak, apakaragsakak unay. Nga isut mangipakita ti panaghayat ti Diyos Ama, iti anak na nga ni Jesucristo. No, kitain tayo iti kaya't naasawen iti ayat kasigon iti Christian Answer Dictionary kinunana, contrary to what many believes, love as described by God's word is a primarily an action, not merely a feelings or emotion, and certainly not a synonym for lust, infatuation, or obsession. Love is goodness that one chooses to do on behalf of another, and it ultimately relies on faith and hope in God. True love is humble, righteous, forgiving, patient, generous and kind, and willing to endure personal loss and suffering. Ket dayta ti kayat na asawen iti ayat. Ket no kitain tayo, daytoy ti ayat nga impakita ni Apo, babaen ken Apo Jesus kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo. Isuro na tayo iti daytoy nga aldaw tapno kasta, mapabaro kuma dagiti bibiyag tayo, dagiti kari tayo, kas iwaragawag ti ayat ti Diyos, ken para ti tunggal maysa kada tayo. Nga ipaganet-get na ti iglesia tayo, nga saan kuma nga personal, no diket kas maysa nga kamkaming wenno maysa nga gimong. Nga daytoy nga pannakapabaro ket mangipalagip kada tayo ti kinasyasino ni Kristo amang lukat kadagiti ruangan ti panaggagayem napintas nga relasyon ken anyaman pay nga banag nga kayat na nga isuro ni Jesus kadagiti biag tayo. Ngamin ti bautismo ket maysa nga kas kanya tayo nga Kristiyano, ti bautismo ket maysa nga sakramento nga aramid
Isu nga datayo amin, mamatiak nga datayo amin nabautismoanin, kakabsat. Sinupay ti hanga nabautisaran. Malaksid dati maladagat at tay nga 2 bulan. Datayo kat sakbay nga kayanak, mabautisaran tayo. Adamet dati pamati tayo nga intuno may sangatawin na pabautisaran tayo. When no saan, no hantay nga na bautisaran, gapot medyo nataingan tayo, isuntumat DJ agadal tayo ti confirmation class. Mabalin nga mapasingkedan ti bautismo tayo, when no mabautisaran tayo. Ngayon saan nga ti bautismo, ket paulit-ulit kakabsat, paspasingkeden tayo laing, dagiti bautismo tayo. Isut gapuna nga ti bautismo ket may sa sakramento nga aramid amang simbolo ti panangituray ti panangirugitay ti pamati panang padalos kadagiti bibiyag tayo manipod kadagiti nagbasulan tayo ken panangikumit tayo iti biyag tayo nga sumurot ken Hesukristo. Isu nga no nagpabautismo tayo kakabsat, daytoy ti kayat na nga mapasamak kadagiti biyag tayo. Paiturayan tayo kini Apo. Padalos tayo kadagiti basbasol tayo ken sumurot tayo. Babaen ti panangikumit tayo kadagiti bibiyag tayo. Isu nga no nabautisaran tayo kakabsat, daytoy kumati makita ket no daytoy ti naaramid kadagiti biyag tayo kayat naasawin ti ayat ti Diyos, ti makita met kadagiti bibiyag tayo. Isut gapuna nga datayo nga imawat, mangipakita nga ti awan ti kondisyon ti ayat ti Diyos, ken ti sakripisyo ni Kristo, ket kasjay kumamit ti maibingay tayo kadagiti pada tayo nga tao. Gapo nga ni Kristo, ti ayat na ket awan kondisyon na, ti sakripisyo na, agtultuloy, isut gapo na isumat ta aramidin tayo, kadagiti biyag tayo. Kas kinunana ti 1 John chapter 4 verse 9, kastoy ti panangipakita ti Diyos, nga ay ayaten na tayo, imbaon na dito'y lubong, ti bugbugtong nga anak na, tapno maaddaan tayo iti biyag babaen kenkwana. Ket dayta tinakaskas daaw nga mangipakita ti panagayat ti Dios kadagiti bibiyag tayo. Ket dayta inawat tayo gapo iti bautismo tayo ken Apo. San laing dayta? Dijay maysa kadagiti paborito tayo nga bersikulo ijay Juan 3:16. Gapo iti kastaunay a panagayat ti Dios ti lubong intid na ti bugbugtong nga anak na tapno siya sino man ang mamati kenkwana saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. Dagita ti mangiparangarang ti ayat ti Dios. Isut gapuna iti Galacia 5:22 kas naibaga iti testimonyo ti nagsiay tatay, ngem ti Espiritu patauden na ti ayat. Kasta ti kabileg kakabsat, no datayo, ket imawat, ket nabautisaran tayo, ket ti ayat ti Diyos, isu kumat ti makita kanya tayo. Ngamin, no ti Espiritu ti Diyos adda kanya tayo ket mapataod ti ayat isut pagilasinan nga ti Diyos ket adda kada tayo kakabsat. Isut gapuna kas iti pamati tayo nga Metodista nga iti puso ti bautismo ket iyan ninaw na ti awan kondisyon nga ayat na. Kas makita tayo iti panagkaykaysa kumaken panagsakripisyo ni Apo Diyos kadagiti biyag tayo. Isu nga dagiti inaramid ni Kristo nga numampay nagsakripisyo isuna
tapno mapagkaykaysa na tayo, isimbolo na kakabsat, tinalabes nga panagayat ti Diyos kadagiti bibiyag tayo. Saan lahi nga dijay kakabsat, no di ket mapadalos tayo manipod kadagiti basol tayo. Babaen ti bautisar, madalusan tayo. So nga kakabsat, kanya tayo, dagiti asidig ka, dagiti baybay, wenno kadagiti karyan, ada datay immersion nga kung kuna tayo, adamot dagiti iwarsyan lang isuna, wenno ibuhos, yadanom, ngem ti kayat na asawin dagitoy amin, mangiparangarang ti panang padalos ni Apo Diyos kadagiti bibiyag tayo. Ken na espirituan apan nakayanak manen. Asajay dagiti namati ket maikan ti pannakabalin nga agbyag. Kas ti ayat nga inaramid ni Jesus. Kitain nyo man, nagita kaabayo, kakabsat, no ti ayat ni Apo, ket adda kanya na. When no gura ti pada na nga tao, tultuloy nga makita yung kanya na. Saan ko makakabsat? No nabautisaran tayo, ti ayat, ti makita, ti tunggal may sa kanya tayo. Maikat, dagiti amin, haan nga may tutop, nga banag ka dagiti biyag tayo. Kas ti binasak kanyayo, ti kayat na asawen ti ayat. May kadwa kakabsat. Ti bautismo mangipakita ti panagtulnog tayo. Malagip ko, adati aramidin datata nga law. Yung batas, amo siguro nagiti piskal, kinagiti abogado, nga ada dati may isang rason nga mabalin nga sinaan kano di asawa, no di asawam kasla naturturay ngem kanyam, o kasla under di saya, kasi jay, may isa kano nga, tama ba jay, piskal? Ada kas lakas jay, kung kunada, ada kas jay, nga aramidin na. Ngem, kahit, ngem no kitkitain tayo kakabsat, amo tayo nga kas maysa nga agasawa kat kumbaga mutual deta kakabsat. Siguro adalang kadagiti pampanunot tayo kadigijay. Ngem kanya kakabsat, amo mi ti lugar mi kini bakit ko. Siya kano ti boss iti unig ti kapilya, ngem iso na ti boss ije baha, ije unig ti pagtaingam mi. Lakas jay kumakakabsat. Isu kumati mangipakita. Kastamet ti bautismo ni Jesus ket maysa apakakitaan. Babaen ti panagbautismo tayo ti panagtulnog. Maysa nga modelo nga inaramid na. Numampay awan ti basol na. Kinunana bayam nga maaramid daytoy tapno matungpal ta amin apagayatan ti Dios. Insungbat ni Jesus. Ket imanamong met ni Juan. Daytoy nga panagtulnog ket isut panagbabawi, panakadalos dagiti biyag tayo, panagsagsagana para iti ministeryo nga pangibaunan ni Apo Dios tapno kasta ti ustisya, ti ayat ken ustisya, ket agbalin nga misyon tayo, kas paset ti panagtulnog tayo ken Apo Jesus. Isut gapo na nga rod kakabsat, makita kumati panagtulnog tayo, adalan. Isut gapo na nga rod nga, datayo kit naawagan nga adalan. Tapno kastakit sumurot tayo no anyaman dagiti insuro ni Apo Jesus kadagiti biyag tayo. No mampay ti bautismo, dakkel nga problema ti kadagiti na duma-duma nga iglesia. Ngamin, handa nga agtitinnunos iti pannakaawat iti bautismo. Ti bautisar ket saan nga maipapan daytoy tapno kasta ket makaapan tayo, makastrik tayo ti langit.
Ti bautisar ket saan tapno kasta ket may salakan tayo kakabsat. Saan? Ngem ti panangawat ti bautisar kakabsat ket mangipakita ti panagtulnog. Isu nga ti bautisar ket nasken nga natulnog ka ken Apo. Ngamin ti bautisar kakabsat isut mangipakita ti pangrugyan ti aramid misyon ken Apo. Isu nga nasken nga agtulnog tayo kas maysa nga nabautisaran wenno nabunyagan tadaytoy ti kayat na nga ipaganetget kada tayo. Saan? Adda ngamin ti pamati tayo kakabsat nga isu nga agpabunyagak tapno kastakit makastrikak ijay langit. Saan kakabsat? No diket nagpabautisar tayo tapno kasta agtulnog tayo ken Apo Dios. Paset iti panagserbi tayo ken kuana. Adda maysa nga pastor nga kinunana, adda maysa nga miyembro nga nagsaludsod, pastor nasken kadi nga pabautisar nak. Ki syempre kuna ni pastor, syempre ngi apay ngay tapno may salakan nak. Apay ngay digiti talungan na ilansay di krus ket di damot na nabautisaran ket naisalakan damit. Kunana daytoy nga miyembro. Naisalakan damit. Ngem napandapay jay langit. Kunana met. Ngem insunbat ti pastor pudno kunak. Ngem nasken nga umuna nga agbalin kapay nga agtatakaw. Nasken nga matay ka, ket may lansa ka, ijay krus, ket ikarik. Kunana ito nga pastor, makaapan kanto ijay langit, oray no di munton kasapulan ti mabautisaran. Ada ngamin nagiti tattao, kasi ti kapampanunutan tayo. Ay, nga nasken nga mabautisaran nakon. Apay ngay, nagiti talungan na ilansa. Ti sungbat ni pastor, ay agbalin ka pa nga managdakdakes, babaen nga managtatakaw. Ket into na tapno kasta ket may lansa ka jay cross, ket into numatay ka, ki pudno mo at makastrik kanto jay langit. Oray hamunton nga kasapulan ti mabautisaran. Isut gapuna nga ti bautismo ni Jesus kas pakayarigan kumati panagtulnog tayo, ti pagayatan ti Dios. Nga agpasakop tayo iti ehemplo nga agbabawi tayo numampay awan dagiti awan basol tayo agbabawi tayo kas ti inaramid ni Jesus. Daytoy nga aramid ket mangipakita ti kinapakumbaba. Ket kayat tayo a makitunos iti plano ni Apo. Malagipyo dagiti katulagan tayo ti bunyag kas maysa nga miyembro ti iglesia tayo nga metodista. Maysa ka dagiti saludsod nga kunana tallikodam kadi dagiti na espirituan a puwersa ti kinadakes laksidem dagiti dakes apan nakabalin daytoy nga lubong ket agbabawi ka kadagiti basol mo anya ti sungbat tayo wen Apo. Kaya't nasawen daytoy nga kariket nairamot ti nagkauna nga na Kristyanuan at tradisyon amang ikumit ken panangitalikod tayo kadagiti basol tayo kadagiti dakis nga impluwensya agraman ti kinaawan ayat kadagiti pada tayo nga tao. Anya pay di may nga saludsod ipudnom kadi ani Hesukristo kas mangisalakan mo ket ikabil mo ti intero a panagtalek mo iti parabor na ket ikarim nga agserbi ka ken kuana kas apom ket makipagkaysa ka iti iglesia asilulukat kadagiti tattao iti amin nga edad nasyon ken puli wen Apo dagiti ti kari tayo. Sigon ti parabor nga naitid ken ka agtalinaed ka kadi anapudno akas kamkameng ti iglesia ni Kristo nasantuan nga iglesia ni Kristo ket agserbi ka akas panlakabagi ni Kristo iti lubong. Anya ti sungbat tayo wen Apo.
Dagitoy ket mangipakita kas nabautismuan nga datayo ket agtulnog tayo kadagiti bilin ni Kristo. Mangipakita nga si papasnek tayo nga mangikumit kadagiti biag tayo nga sumurot ken Apo babaen ti bautismo tayo iti uneg ti iglesia tayo. Isut gapu na nga rod kakabsat, kadagiti inaldaw a panagbiag tayo, ipalagip na kada tayo nga ti bunyag, ket isu ti mangsilpo, ti ayat tayo ken Apo, tapno kasta ket agtulnog tayo ken kuana. Ti panagayat ti Dios ket kayat na sawen, panagtulnog tayo, kadagiti bilbilin na. Tapno iturong na tayo iti biag nga addaan kinasanto kakabsat. Tapno kasta agbalin tayo nga pannakaima babaen ti panagserbi tayo ken kuana. Isut gapu na tintay panakabautisar panakabautisar tayo kakabsat, gundawayan tayo kuma. Nga ipakita tayo ken Apo ti ayat tayo ket ipakita tayo met ken kuana iti sabsabali ti intay panagayat ken panagtulnog. Tulnog nga napabaro kuma. Isuna kuma ta agbalin nga agbiag kadagiti biag tayo. Isu kumat surutin tayo kadagiti bibiyag tayo, tapno kasta maaramid tayo, ti pagayatan ni Apo. Sut gapu na nga rod kakabsat, ti intay panang paspasingked, ti bautisar tayo, kina Apo, isu kumamet, ti intay panangikari, ti agtultuloy, nga panagserbi tayo ken kuana. Ngamin, daytoy nga bautisar wenno bautismo bunyag ni Apo Jesus, ket isu ti pangrugyan, kalpasan na daytoy nga bunyag na, isut pangrugyan ti ministeryo ni Apo, ket pausar tayo kuma ken kuana. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Ta iti panawen ti panagyaman. Gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong anak na, tapno iti siyat sino man a mamati ken kuana, saan namatay no diket agbiag nga agnanayon. Idaton tayo nga rod dagiti apagkapullo, karkariken datdaton, apagyaman iti altar, kastamet ti faithful stewardship pledge card, nga idaton iti nakasera akahon iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met, ang mga ramat ti online banking, babaen iti bank account iti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo.
To'y sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Agtultuloy kami nga agyaman ken nagdayaw, ken idaton dagiti bibiyag mi, ken kastamet dagiti karkari a pagkapullo, nga inawat mi gapo iti grasyam o apo kadagiti biyag mi. Bendisyonam kaditi tunggal maysa kadagiti anak mo, ket usarim isuda, kas pan nakaigam mo ti lubong o apo, tapno agbalinda, bendisyon kadagiti sabsabali, ket mausarmet dagitoy nga daton, iti paaramid, ti uneg, ti iglesia mi, dito'y Central UMC. Dagito'y ti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Sige, tugaw tayo mampay kakapsat. Sakbay nga kantain tayo ti maudi nga imno, kidawek man, baby, tayo idaton tayo man, ipag-pray tayo lang basit dito isang wanan. Sige, kakabsat, idaton tayo ni Baby Angela, ket agyaman tayo iti blessings nga impay ni Apo kadigitoy nga naganak, ti panangipaay manen ni Apo Dios iti maysang ubing nga kas daton ni Apo Jesus kadigitoy nga naganak, ket dawaten tayo tagtultuloy nga panang bendisyon na panangipaay ti salunat, ken kastamet ti sireb, ken na espirituan nga banag iti biag na babaen ti panangusar ni Apo Dios kadigitoy nga naganak, ket ikararag tayo ni Baby Angela. Yan, ni Baby Angela, hintay pa ng idaton, kulay tayo kagalit. Sige, thank you. Tumakdir tayo amin kakabsat, ket kantain tayo ti imno ti panagyaman, ken panagdisipulo. Tayo
sa imunanita, ketin pangaunti bandera nam, o buyot ni Kristo, gubatin tayo. Isu ti Pangulo, agtalek tayo. Agkararag tayo, kakabsat. Agyaman kami iti daytoy nga kanito. Kas may nga gimong dagiti Ilocano o Apo. Ti uneg iti iglasyam, kastamet kadagiti nakadwami ti online. Tapno ipaida, ken iruknoida dagiti biagda. Ti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw ken kao Apo. Casting kam panangiselebrar o Apo, pananglagip ti bautismom o Apo. Surwan na kami kadiyo Apo, tapno agbalin akas natulnog ken makita ti ayat kadagiti bibiyag mi, bayat ti ingkam panagserbi kadagiti pamilya, kagimungan kadagiti katrabahuam mi, kadagiti pagadalan ken anyaman nga lugar nga nangayabam ti tunggal maysa kada kami. Usaren na kami kadiyo Apo, nga kas tingkam panagtulnog ken panagayat ken kao Apo. Bendisyon ang met ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Nang nangruna dagiti adda iti daytoy nga kanito ti uneg ti iglesia mi, tapno dumawat iti panakikaadam ti tunggal maysa kadakwada, nga bendisyonam kadiyo Apo kadagiti aramid na negosyo, panagadal ken kastamet kadagiti dadumapay nga impay mo nga aramid kadakwada. Idaton mi ken ikararagam mi dagiti kakabsat mi o Apo, nga apan ti ballasyo taaw kadagitoy nga lawlawas ken kadagiti sumarsaruno, dagiti panangiproseso da kadagiti amin nga kasapulan da tapno makapagtrabaho da ijay ballasyo taaw. Bendisyonam kadi isu da o Apo. Usarem dagiti agency nga nangayabam kanya da o Apo, tapno kasta kadagiti sumarsaruno nga aldaw, ket makatayab da ket makapagmarugyanan da dagiti trabaho nga impaay mo kadakwala. Agyaman kami met o Apo, ti maysa nga tawen nga panakikadam ti bibiyag ti tunggal maysa kanyami. Ket isut gapuna nga kidawen may manen ti asim kadagiti trabaho kam ti sireb laeng o Apo. Kadagiti trabaho, negosyo, panagadal, ken dumapay nga aramid dagiti anak mo. Agyaman kami met o Apo no dagiti paset ti pampamilya nga nakapasa kas may isang lawyer o Apo. Agyaman kami kadagiti bibiyag da. Ket usarem kadi isu daw o Apo kas panakaigam mo iti lubong nga ayan mi. Tapno iti hustisya ti agranyag o Apo, babaen kadagiti bibiyag da o Apo. Wen Apo amumi nga adadagiti dawat kiddaw ken araraw dagiti anak mo o Apo. Ngem amumi nga di mo baybayan ti tunggal maysa kadakwada. Ngem agtultuloy nga ayat mo ipakitam kadakwada, tapno kasta makita da tinagpayduma gapu ti addaan pamati, babaen ti panangsungbat mo kadagiti araraw ken dawdawat daking kao Apo. Maminsan kadi manin o Apo, pakawanen na kami kadagiti amin nga nagbiddutam mi, nagkurangan mi ken ka, nagbasulan mi, kas pamakawami kadagiti nagbasol kada kami. Kas tamet ti pamakawami kadagiti nagkurang nakabasol kada kami. Dagitoy ti dawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Magnasitatan Iglesia Diyos, datay ti soldados, ditay tumulong
may sa tayo, buyot ni Apo, may sa sursuro, ayat kendungo. O buyot ni Kristo, gubatin tayo, Isu ti Pangulo, agtalek tayo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwan, dayawen na ipangruna, di langit ken di dagat. Amen. Kas nabunyagan nga anak ni Apo, mapantayo kas igam ni Apo Jesus, tapno papigsain dagiti amin a tao nga di ikan kanu ti lubong. Intayo arakupen ti tunggal maysa, amasarakan tayo, ti ruangan tapno mangipaay itinamnama hustisya iti lubong nga ayan tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.